Longki Phangcho inut arta kejumhek aningkan 11 animsopi aphan kacholangrem alam ke keklangthu. Tata Mobile lapen Tata Yodha kanghu athengpi ingnam raikom saikhi atum kenep ponlong. Karbi Honghari Amei kesengji aphan pura aro arim keseng amei kepadopon. Longki Phangcho inut arta kejumhek aningkan 11 animsopi aphan kacholangrem alam ke keklangthu. Matijong niphai 16 arni Diphu Lakisama Bithiphang along kedo Chelan Tisso arong along ningkan 11 animsopi aphan cholangrem alam ke kedo. Pini pherangke abitung atum humridam. Lakha 2 Disama Chelan Tisso arong along Longki Phangcho ahem damlo. Sita abang hodamdedet ajok rong asar ahemsi humridam nangkoklo. Lapen rong asar nangkethandun ateng ke lam ke kepho ke ahokvek alamlo. Meklangno kachoklemvek abangphu Longki Phangcho aphan ke rong pen pado amatsi longlelo pusi rong asor pen nangthandun. A-oso aphan ta jinso meme kachinek kacholangrem abatai ong-ongsi a-oso abang adunghet ahem along nangkatjuisi chepachongdamlo. Lapen a-oso aphan jinso si puthot ahem thondunkoklo pusi pherangke atum athengno nangthan pachinidun. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Itum aphansi mo ke urta, itum aphansi mo ke nangpathi thurongpo pu ama kaphere ma la ne hem amonit aphan pu kalilo. Nang hem akam le do-o sita nang thondunkok noi da bang ahem a-oso kali, netum ta harvest therapet dingrapet ahem a-oso apot, chepho chero oso apot pu amat neli abang ke pathondunkoklo. Alam abang ke la-an ve nelitum alam abang ke kachinidun ke. A-oso nangchethan ke. A-oso ke nangchethanveklo. Nangchethanveklo a-oso abang ke. Nangchelangrem. Ni ko-an aphrang lo ni? Aphrang abang ke pini ke Honibar lo bo ho. Pini Honibar chu. Ahoni a-Deobar dak ke abang ke. Deobar ta parthu-etlo bo. Deobar aparthu-etlo chu a-Deobar si dak ke ek bela si dak ke kevanglo. Adap dak ke li ek bela si dak ke kevang, ek dui malom si dak ke kevang. Oso abang ke. Oso abang ante dak nangkele pen ta nangphu-iji, nangchirusi, neta kajinso onglo o, lasonsi nangkachomatha ma, nangtepo Phangcho ke pulo. Neli abang ta kaphere onglo ke la. Neli hem asor ta hem doverve, auto truck si kasolai. Anke ha Phangcho ta keme-o amonit kali pu aphrang pen ta chini ke chinilo, neli pai atum nangthanlo. Amat neli ta chini-et amat anke laso oso aphan dak biver ke chokchelo. Netum dak pen pacheterek dak aphrangsi nangpo pu amat neli abang ta pathondunkoklo, ning karjang amat. Aphangcho amen koson ne? Aphangcho amen ke konane nangphun along nangka-othai do bo amen. Amen binong lone kali lone anta la gari along a. Ake hai, nanglitum along laso angrong amekar abang, non het kevang lang pulo. Voiphit semi laso abangphu abang ke arta ningkan 11 oso aphan kacholangremdet pu alam keklang doklo. Lasi laso aphuthak nangli pilo pachini nangtung ke. Laso aphuthak ke neli ke mane total chinidunde athema neli along pen ke la up down lapu-an a-oso kedo he, daksi kedo oso lo, latum si chobilo he, Phangcho asangho abangsi. Chobilo sitame nelitum ke la-an pu sola sor lapu kedam kevangpi ne lapu ahem total ke alam abang ke neli dodundedet mati, chinidunde. Labangso Longki Phangcho ningkan ko-an bak dolo la nangli rong? Chiklo jon throksi bak dolo. Chiklo jon throksi. Oh, la-an bak si do. Te hala a-oso kachobipon abang ke ahok lo ke, di nangtum thekdun longlo. Kachobipon abang ahokpet lo. Nangtum ta thekdun longlo. Thekdun longlo. Tangte labangso alongle ke komatsi kepeklo ne? Dorsing Hanse. Oh. Dorsing Hanse si peklo, loge lok bang hem chekimlo, ma netum ta manghudunset. Komatsi kepeklo, pu amat o nesi kepek. Chiri isi along 30,000 ho ke-en. La. Anke la Longki Phangcho kedo binong abang ke konat lo nangtum? Labang chini-un-e lasi, kachini total kachiniji abang ke Dorsing Hanse si chinipo. Labang ke neli anisi het ta pu Dorsing Hanse komat ikne? La ka longle kechojor abang no. La jitu Biswajit Phangcho kejor. Kachonam abang lo kachiniji ke. Nangli rong amekar iklo ma, Dorsing Hanse? Biswajit Phangcho ke komat ne? Biswajit Phangcho ke la kenam abang lo ai. Mo pen la case kepho abang lo non mane. Longki Phangcho. Oh, Longki Phangcho pu kali. Acha. Neli along pini ekta document do ke Biswajit Phangcho pu. Biswajit Phangcho. Acha. Anke apo amen ke Hemchandro Phangcho pu. Acha. Acha, ante ke hai. Non ajat le puno, chiklo jon pho puno, chiklo jon throk puno, nangli rong si nangdodunveklo po. Nangli rong along pensi lapuson arta kejoma osopi aphan kacholangrem lapuson alam keklanglo po. Nangli gaonbura hoi pen, nangli hala Phangcho sangho aphan nangli kopilo kipuji ke, nangli kopilo alang Neli ke non kipuji ke padolonglelo pu ajat abang lo, neli ahem arit ta free lappo pu ajat ansi ma keklempo nelitum. Rong isi ta chingvai-etlo. Isi ke ram chulang, abangphu jongsi nanglo parjapdet pute nangli pura chini ma, osopi aphan pen la chulangremvek abangphu ta nangli pangthek. Chini, monit dak vandet pute chini. Chini, Biswajit Phangcho aphan chini. Pen hala Simoni Rongpipi miyong ko Hansepi. Hansepi laphan ta chini. Isi lam arjulang, non labangso hem abang ke hedi miyok kavelo, la cement tu pen so hem kavelo anta. Ambo muli abangphu kavelo hem abang. Lake laso a-Simoni a-oso aphan kethondun aphi pen ke latum dodedetlo. Koson tong information la-an latum kechelong tong ne labang chinidunde. Nangli ke rong asor do apot kedamlo jat kadokave nangliphan. Aya ta nangthanthe. Acha, tangte labangso Phangcho hem along bang ko-an tong done, la, amonit aphai, amonit aphai. Kecheng ahut ke latum Simoni pu jirhe kli si kedo. Banghini kedodun laso along. Laso ahem along Phangcho sangho along. Anke aphi ke hala abang ke ako lata total ne nangthanpo. Oh, lake kopine keso cholonglok. Si nangchak ontha pu, seta chakdunlang neli. Sonni ase kechakdun. Bithi phang pen than chekama pu chakdunlo non, a-oso abang pune pune hala pinso oso abang ke chedamjuilo. Halaso ahut ta arni ponlo ta ho, amat laphan ke padun longledet. Hala abang ke jene tene chedamjuilo pinso oso abang ke. Amen ta koson miyong. Hala langtha. Amen. Tata Mobile lapen Tata Yodha kanghu athengpi ingnam raikom saikhi atum kenep ponlong. Matijong achiklo niphai 16 adap kangthang porphai 5 ra achitim apor malom humni Tata Mobile lapen Tata Yodha kanghu athengpi ahem konglong kenep ingnang ponlongsi ingnam raikom saikhi atum arideng pen kenepdunlong. Ahok non ilitum Karbi Anglong along thengpi thengphrang pensi lapu-an alir alon pen kedo sitame thengpi kanghu chimit mepin. Jo parni parni kanghu chimit me. Bangso ajok pirthe along botor bokan kememe nangchengtanglo. Jongsi kemesen nangji pulote thengpi thengphrang aphan ke kanghon ke akenangsot binong. Laso along kaike apor sitame longri longpat kepalir sengji pu akemang pen Forest Department mate ingnam raikom saikhi atum pen chelangdunbomlo. Lapen rongsopi pen danglok rongrup ajo anta thengpi aklim ke-e asai sitame dengbomlo. Bonta isi ningduk meme alam abangke jo parni parni ta thengpi kanghu kachimit mepin asonsi thekponlong. Lapen kenep atumsi ke-un ma mate kanghu atumsi ke-un ma pu kachibai ason pensi mandetlo. Lasonsi Doldoli Forest Reserve keparlo Hapjan PRF along humni ahem konglong kanghu athengpi penpen nepdunsi ingnam raikom saikhi atum cheparidengponlo. Kanghu athengpi kepon-i ahem konglong a-registration nong AS09 BC 155 lapen AS05 AC 2813 pusi pangthekpon. Bonta hem konglong katevar atum varsai kimi cho-ensi katjui pusi pherangke athengno ACF Bibison Tokbi pen nangpachinidun. Kanghu athengpi hithi along ador ihum along pen karthang pon 5,000 mate 20,000 anbak leji puta pherangke athengno nangpachinidun. Diphu pen nelitum apherangke Rustom Hanse nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Oh, to nanglitum dak protection range along nangkehingri ko. Aphan si nanglitum ha, jahur lo. Lalo je penang an arvi ding pen kami neli dak protection range charge endet pen nelitum dak thengpi aron ri pen kethum kanghu kepon pen nelitum penang an kenet kangnang dolo. Tame la-an bo seta monit atum koi lahai ekdom klembom la. Amatsi nelitum kedamtang ta penang an agari hem konglong nelitum net lo, seize lo, government aron ateng pen angsong pen pen sai. Lasi lason thakthak si patumi dega along pen nelitum joijoi pen karjulong. Je dak Doldoli a-reserve, Disama a-reserve, lapu nelitum media pini neli along ta theklonglo je Karbi Anglong aron ri pen lahai keklem dipik pen han nelitum theklonglo. Tame nelitum laso theklongle tame nelitum kaiketa cherok tok nelitum bomlo, klembomlo. Amatsi patuve tame nelitum dopang ha nelitum arms personnel dolo, permanent staff, forester, forest guard, muster roll, kemudian chelang si nelitum Disama lapen Hapjan PRF anam nelitum kiri kuruk dam lo. Laso ateng si nelitum baji 4 achitin apor nelitum humi agari nelitum la Hapjan PRF area along nelitum West Division jurisdiction along nelitum humi agari detect dun check lo, amat nelitum aphan nangtheklok pen an driver atum ke bang gari la tovar along pasang ma alam atum ke kap. Amat nelitum ta kangsam pen pen mati men men ke itum ta puni tong thik ke dan. Karkung ya plung dung penang an ke. Ta lapu ingdam do amat bang muchok ma nelitum ri ta longledetlo. Amatsi nelitum la gari humni abang ke nelitum dak protection office along vandetlo. Ihum hum along Harkong beng ingkoi koi la ihum hum along karthang. Lasi humni pen beng ticket thengpi abeng nelitum longlo. Lapen lake C class plywood aphansi. Ne lahai nelitum kechini ateng te Dimapur si keponji pusi nelitum kardom. Lasi nelitum ingtonte la, nelitum lasonsi nepdunji. Ako aron re keklem atum aphan ke nelitum department pen ame chesong dunpo, kangsai aphan ke nelitum Karbi Anglong akilir seng ke kaiketa kepat doverji aphan si nelitum un an jakong do-an ke nelitum bor-ipon si nanglitum aphan lamchak pilo. Karbi Honghari Amei kesengji aphan pura aro arim keseng amei kepadopon. Lasonsi Matijong achiklo niphai 16 arni Karbi Honghari Amei kesengpon. Bangso amei kepadopon adim lake Disama number 2 Hedising Inghi arong alongsi pini labangso amei padoponlo. Labangso amei kecharipon lake akehai Rajen Bey District Committee ahin pensi labangso amei charipon. Lapen ke adunthu meiphu Dhonsing Hanse lapen ari sangho atum cherapdun labangso amei kepadopon adim lake Hedising Inghi lake alangli ke rong asarlo pusi chethan. Lapen methang aronglo lapen amethang ahem alonglo pusi pherangke atum along lamthe nangchethandun. Lapen labangso amei kedopon along rong throk arong atum chetongdun rinti pusi pherangke along chethan. Lapen labangso kepadopon nangkok lake non nangkeleji Karbi Honghari Amei kepadoponji aphan pura arong arong along lapuson amei kepadopon asai dengponlo. Lapen ameipi kepadoponji lake non nangkeleji 2024 mate Arkoi achiklo niphai 7 arnisi labangso ameipi padoponji pusi thanpon. Lapen labangso amei along man kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen sitame chetongdunji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen aning kehangpon-e lake Karbi Honghari ta ansose kepangtangponji aphansi labangso amei kepadoponji aphansi chesik lapen kosonsi Karbi Honghari emethang aron kedo kedam nangji lahai alam kachethan kachimumponji aphan lapen ahok kachiniji aphansi labangso ameipi kepadoponji aphansi pherangke atum along lamthe pangdakpon. Diphu pen nelitum apherangke Rustom Hanse nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. General Secretary akhai Longkeso Phangcho la alangli henlo, pen dak Diphu District adun meiphu akhai Dhonsing Hanse pu alanglilo, lapen rong asar Hetsing Inghi pu alanglilo, rong asar. Alangli henlo, dak alangli hemlo. Nangli abang pi arpu ne, neli abang ke, neli men Rajen Bey, neli Diphu District Committee General Secretary, sar pu nangkek bomlo, Karbi Honghari amei. Rong asar ini laso amei along atum rong pho arong asar dolo. Tong do. Konat na pen? Karbi Hanse, lapen ke Hidim Timung, lapen ke Jor Timung, lapen Hemai Timung. Labangso pen dak abang ke Inghi arong lo, lake Sarthe Inghi arong asar lo neli abang ke. Lasi Hetsing Inghi neli men abang ke, lasi pini la neli sai hem longsi labangso Karbi Honghari aphan ilitum kepangtangponji, mate keklemponji, otponji, pen emethang akhei amen kachi-irpon pen le kechokchot kali, lasi nelitum labangso amei alanglitum Central Committee aphan amei kepaponsi, neli hem, asai hem along ta neli labangso amei along padoponsi, alanglitum Central Committee pen, District Committee pen amei vang, nelitum along committee nangchenglo. Lasi nelitum hoi pen tame labangso Honghari kepangtangdunji along ladak rong throk arat tame nelitum ahokpet pen klemdunji, otthipji, pen laso apharman ke nelitum la pirthe angkang ahisap lo, nelitum laso adang an tame bang ajagat alongri tame labangso amen hoi pen Honghari amen pen nelitum ta bang akhei tame nangchini pame nangji pusi nelitum laso along alanglitum along cherap tum padi kami nelitum along matha. Pini nelitum labangso amei padopon abang ke aphrangsi nanglitum Karbi News Channel do-an aphan nanglitum aphan nelitum ahin pen kurvangthu pajirlo. Nanglitum an helo tame nangtum nangchetong pon nanglitum aphan kadokave media aphan nelitum ahin pen kurvangthu pajirlo. Nelitum pini abang ke dak Karbi Honghari amei labangso angkang amei pusi pulo, isi a head branch, a branch keseng pini dak Hetsing Inghi gaonbura asai hem alongsi nelitum pini branch keseng pon. Athe laso branch keseng nangkok ke non kevangji tarik 25 ta Iru Rangsina Sarpo Karcho nelitum aningkanvang ta klembom vangbomlo, si pini ma dak abang ke klem longle pinang, lasi non asong sengdet pen Rangsina Sarpo ta dak sar chuponpo. Lapen kevangji Arkoi chiklo tarik 7, ilitum kachinghon-ai CEM sir, Dr. Tuliram Ronghang sir, kepinthat ateng, nangkepinthat ateng pen ilitum labangso amei kachetongji aphan ta pini ladak ardi dojot pen itum chingvai ponlo, je ke-ongdung ladak Lumbajong angkang pen ta nelitum Diphu sar ta dolo, pen ke-ongdung mekar asar ta nangchetong.